أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, Gambia UDP Development Forum, group number 2. Aniŋ m bi taa group number 1 kaŋ. Then m bi taa Sankala Maroon the Truth, ka taa Mr. Sonko Democratic Forum. M bi taa Kalilu Sedli Forum, Mr. Kairaba Kafo number 1, ka taa UDP Youth Action Group olu bee, UDP Sisters Diaspora. M be moo bee kontoŋ na, ka taa Alassane Dino Hydra Forum, Mohamed Jammeh Fans Forum, ka taa Manding Kamben Kafo, wo forumoo fanaŋ to, UDP Youth Action Group olu bee, UDP Chad Chapter in Italy, aniŋ meŋ be keriŋ, ka taa All Issues with Respect Group, Mane Jonkende Fala ɲolu. Aniŋ forum koteŋolu bee, Kairaba Kafo number 1, Bakari ɲolu fanaŋ be kontoŋ na, Jalam Bakari Fati ɲolu, Siyaka Sonko ɲolu, ka taa Seko Sonko ɲolu, ka taa Aliou Jammeh ɲolu, Professor, m be bee kontoŋ, Tamba Kamara ɲolu. M be n na groupoo fanaŋ la alifaalu bee kontoŋ na, Alhaji Bori Dramé, Alhaji Bala Jane ɲolu, Jane Mas ɲolu, Mamo Sise ɲolu, faŋ Ibrahima Job ɲolu, ka taa n na admins tiimoo bee, too fo maŋ diyaa, bari bituŋ ŋa ali bee kontoŋ, Musula Kela fanaŋ ŋa i bee kontoŋ. Forumoo la diyaamulaa baalu fanaŋ aniŋ UDP la forum koteŋolu bee, Mohamed Jammeh ɲolu, Bamba Mas ɲolu, Bakar Traoré ɲolu, Sadio Kamara ɲolu, Big Joe, ŋa ali bee kontoŋ, diyaamulaalu bee, n te moo bee too fo noo, ka taa Mr. Sonko la forumoo to fanaŋ bee, Ismaila Jane ɲolu, aniŋ Sheikh Samba Dramé ɲolu bee, ŋa ali bee kontoŋ. Aniŋ forum koteŋo Kalilu Sedili, n na jaaranka jatimbaari baa, meŋ ye a loŋ ko ɲoominkoolu faamaa, m be a kontoŋ na baake. Ka taa Usman Kamara ɲolu bee, ŋa ali bee kontoŋ, Fabakar Jayte. M be ali bee kontoŋ na, too fo maŋ diyaa, bari bituŋ ŋa moo bee kontoŋ, m maŋ meŋ too fo ŋa wo le faŋo bee kontoŋ. Ali la loodulaa kendoolu niŋ ali la kata kuuɲaa ɲimmaalu la, ka a je ko Gambia la dunta le suuloo to, wo le ye a tinna ali be diyaamoolu la, ka moolu yaamari, ka kuma kendoo fo moolu ye puru moolu sondomoo si a faham noo, walla liimaaniyaa meŋ be jee a si bambaŋ noo, bankoo la taaɲaa to, bankoo la mantoora kuwolu meŋ ye a loŋ ko ali laata mansakundaalu meŋ na, ali ye i tambindi, i ka meŋ laa ali kaŋ, aniŋ i ɲaŋ na meŋ ke la, i maŋ soŋ a ke la, i ye i kola dii a la, i maŋ ɲaŋ na meŋ ke la, i ye i fayi wo kono, wo erroolu ka wolu yitandi Gambiyankoolu la, wo mu kuu kende baa le ti, wo ye Gambiyankoolu fanaŋ nafaa le. Woto kamma ŋa a je ko Gambiyankoolu fanaalu ye diyaamulaalu la diyaamoolu suutee le, anduŋ ye a munafaŋo je le fanaŋ, ye a loŋ meŋ be laariŋ itolu kaŋ. Mandinkoolu ka meŋ fo le mu keebaa dibiloo la, niŋ moolu maŋ i je, ite meŋ be diboo kono, ite ka i faŋo je le. Woto ɲiŋ mu kunto yeloo le ti, a buka toŋ kaari, Gambiyankoolu, ŋa a miira ali bee ye a loŋ ne koleyaa meŋ be keriŋ Gambiya bankoo kaŋ. Bii teŋ na kacaa ɲiŋ, n lafita meŋ naati la doroŋ, m maŋ a miira m be a siyandi baa la waatoo la detoo kamma. A keta ɲiŋ ti ko Gambiya de, m be kuu le kono meŋ ye a loŋ ko moo te m bondi noo la a kono, faŋ-faŋolu le si n faŋ bondi a kono. Filibanteeyaa a banta Gambiya bankoo kaŋ ne, tuma la meŋ na Gambiyankoolu ye a loŋ ne tiloo niŋ diboo ye i bondi noo ɲoo to le. Ŋa a je le jamana fula maraloo koleyaata baake Gambiya kono, meŋ ye a loŋ ko meŋ bota jee, meŋ bondi jee, meŋ keta Yaya Jammeh la mansakundaa ti, i ye meŋ laa Gambiya diŋolu kaŋ, aniŋ koleyaa meŋ laata Gambiya diŋolu kaŋ, Gambiyankoolu ye wo le suutee, i bee kafuta ɲoo ma, i ko ŋa a bondi jee. A maŋ ke a la siyo ti, a maŋ ke a la kulooroo ti, bari a la marali ɲaa, aniŋ a la daajikoo maraloo kono, wo le ye a tinna Gambiyankoolu ko hani, m maŋ ɲiŋ loŋ. I naata meŋ ke jee, wo le keta Adama Barrow ti, wo fanaŋ Gambiyankoolu ye a koroosi sanji luuloo kono, a ɲaŋ na meŋ ke la, fo a ye a ke le baŋ, konti booroo be jaŋ ne to. Baawo niŋ ali hakiloo be a kaŋ, atolu Gambiyankoolu, President Adama Barrow le loota a ko, ɲaatonkoo de, i la mandaa foloo ɲiŋ, bankoo diŋolu, moolu le faŋolu ka ite tambindi wo la. Bari i la mandaa fulanjaŋo ɲiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i bi naa luwaa la fulanjaŋ kutoo meŋ ke la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko ite faŋo la kebaaroo le ka i tambindi wo la. Woto ŋa a miira Gambiyankoolu wo ye kuwo baŋ ne. N si ɲiŋ bula foloo, ŋa naa continuer, baawo audio doo download kamma, ali baadiŋ Malam Kitaabu Sane, n si muru naŋ. Ali baadiŋ Malam Kitaabu Sane, bii dimaasoo la, October karoo tili 10 la, muruta naŋ koteke puru ka kacaa koteke, hani bii m be daameŋ to doroŋ, n na kuwo kuŋo mu wo le ti, ka a je ko, puru Gambiyankoolu si n fahaamu ko, President Barrow, a la mansakundaa de, itolu naata le ka coalition mansakundaa ɲiŋ, Wo la dookuwo niŋ i la waajiboolu mennu ye a loŋ ko bankoo moolu ye i sesi meŋ na, i ye wo dookuwo, i be wo baaroolu ke kaŋ, walla i be a ke, i ɲanta a ke la, i maŋ a ke baŋ. Bari bituŋ a lafita wo le ke la a la politikoo la jooraŋo ti puru a la patiyo ɲiŋ ye, patiyo meŋ ye a loŋ ko a wuluuta, a maŋ kulli foloo, puru ka a la fantoo diyandi wo la, walla ka Gambiyankoolu sondomoo suuɲaa wo la, ka i neenee, puru ka i filindi, puru i si karteo fayi a ye. Gambia bii itelu lafita meŋ kacaa la jaŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko puru moolu si ɲiŋ fatanfansoo loŋ. Kaatu ɲiŋ fatanfansoo fanaŋ kummaata baake le, puru ka jee fatanfansi moolu ye, i ye a loŋ. Adama Barrow, coalition government ne ye Adama Barrow londi. NPP, wo mu pati kutoo le ti meŋ wuluuta coalitionoo kono. So jaŋ moolu ɲanta jaŋ faham la baake le. Niŋ Adama Barrow ka loo palaasoolu la fenkoo to, politikoo la platformoolu to, podiumoolu to, ka ɲiŋ diyaamu, coalitionoo la dookuwo, a ko a be wo le ke la jooraŋo ti puru ka a la patiyo ɲiŋ fenkendi moolu ye, ali ɲanta jaŋ faham la le, Gambiyankoolu. N ka Senegal la kuniŋo fo politikoo to, bari Gambiyankoolu, ali fanalu kuninta le, ali maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ali siinoota de. Baadi ye a faasaa politikoo kono, wo le ntolu tardendi domandiŋ, bari Gambiyankoolu fahamta politikoo kono le. Woto n ɲanta a loŋ na le, coalitionoo meŋ ti aniŋ coalition mansakundaa meŋ be Gambia bii teŋ, wo mu coalitionoo la mansakundaa le ti. Patiyolu le kafuta ɲoo ma, wolu le ye mansakundaa londi, i ye Yaya Jammeh bondi, i ye mansakundaa londi. Woto coalition government le be looriŋ. Hani niŋ a tuma nuŋ coalitionoo maŋ naa kambeŋ noo, janjaŋolu keta, bari wo government le be looriŋ. Moo te wo bondi noo la coalition government ɲaato. Woto n si jaŋ loŋ. Bari Adama Barrow niŋ a loota political platformolu to, a ka coalitionoo la kuwolu lelu kibirindi, a ka wolu le fo ate la pati kutoo meŋ ye a loŋ ko a ye a wulundi saayiŋ a maŋ kulli foloo, a ka a fo a be wo le use la jooraŋo ti ka a je ko wo le ye ɲiŋ dookuwolu ke. Jaŋ, ali jaŋ faham baake, Gambiyankoolu. Moo wo moo ye a loŋ ko i ɲanta karteo fayi la, i ko i be a fayi la Adama Barrow ye, ali a ɲininkaa. Muŋ ne i ɲanta, i be diyaamu kaŋ coalitionolu tooyaa la, coalitionolu la baŋ fo i be diyaamu kaŋ i la patiyolu la, patiyo meŋ wuluuta saayiŋ a maŋ kulli foloo? Ali a fo a ye ko a la patiyo ɲiŋ meŋ a ye a wuluu a maŋ kulli foloo, a ye wo kulli ɲaa fo ali ye, walla wo bi naa, wo lafita muŋ ne ke la Gambia ye, a ye wo fo. Coalitionoo ye meŋ ke, a ye wo to bula jee. Coalitionoo ye meŋ ke, a ye wo to bula jee. Bari niŋ i ye wo fo doolu fanalu ye, mennu la miiroo maŋ faham, i si ali filindi noo ɲiŋ na ko, fo coalitionoo ɲiŋ ɲaatonkoo meŋ be jee, fo ate kiliŋo le nte baŋ? Ate Adama Barrow kiliŋo le, bari a be meŋ, patiyo ɲiŋ NPP, wo la government te jee de, ali si wo loŋ. Politikoo mu londoo le ti de. Politikoo, londoo le mu, aniŋ feeroolu, hakkiloo la suuɲaa, ka i la hakkiloo suuɲaa, ka i ke kuŋo, ka i samba, ka i taama i kuŋo kaŋ. Ali ɲanta ali hakkili tu la jaŋ to baake le. Ɲiŋ mu point le ti meŋ ye a loŋ ko very important, very intelligent, moolu le be jee bulandi noo la. Adama Barrow ye miniŋ meŋ bee ke bankoo kaŋ, ali nene maŋ a je a ka tu NPP le fo la, bari a ka i dantee i ye meŋ ke, NPP ye muŋ ne ke? Pati meŋ wuluuta a maŋ kulli foloo ye muŋ ne ke? Ntolu ŋa ɲiŋ ne ke jana, ntolu ŋa ɲiŋ ne ke jana, ŋa ɲiŋ ne ke jana. Niŋ i be a fo la, a ɲanta a fo la le ko coalition government. Coalition government ne ye ɲiŋ ke, i ye birijoolu dedaa, i ye saloolu dedaa, i ye fenkoolu dedaa, ko ate ka a fo ɲaameŋ ɲaama teŋ doroŋ. Coalition government. Ali jaŋ la hakkili tu de. Gambiyankoolu, NPP mu pati le ti meŋ ye a loŋ ko pati le mu a wuluuta coalitionoo le kono. Woto wo maŋ diyaamoo ke foloo, i maŋ a kulli foloo, sako si a fo a ye kuu ke. Woto ɲiŋ dulaa ali jaŋ faham. Ali a fo Adama Barrow ye niŋ a be diyaamu la, a ye a la patiyo meŋ ye a loŋ ko a ko ate be loo la candidate yaa la puru, meŋ ye a loŋ ko faŋo luwaa maŋ wo siloo dii a la puru ate ye loo. A ye luwaa tiɲaa faŋo dati jaŋ ne to. Baawo ate ko Yaya Jammeh ka luwaa le sembentuyandi moolu kaŋ. Bari Adama Barrow fanaŋ ye luwaa sembentuyandi Gambiyankoolu kaŋ jaŋ ne. Kaatu luwaa maŋ wo sembe dii ate la, ate ye loo. Coalition government niŋ a loota daa wo daa, ite meŋ keta a ɲaatonkoo ti, ite buka loo koteke. Doo le be loo la. Doo le ɲanta loo la. Bari Adama Barrow automatically ate disqualified le puru ka loo another, ɲiŋ ka final la. Bari comme ça Gambia, Gambiyankoolu ye a bula jee teŋ doroŋ. aniŋ IEC meŋ ye a loŋ ko wolu fanaalu ɲaŋ na baraasoo laa la jee, comme ça a maŋ tara i la sarati kaŋolu to. Yoo, bari bituŋ wolu fanaalu ye a bula wo ɲaama. Bari Gambiyankoolu, ali ɲaŋ na Adama Barrow karandi la lesinoo la le, walaa daa la meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ bi taa le fo a ɲaŋ na taa la le fo a ye faa, a te ɲina la walaa daa la. Ko ali ye walaa daa meŋ yele Yaya Jammeh. Adama Barrow fanaŋ ɲaŋ na walaa daa le soto. Gambiyankoolu, moo maŋ ɲaŋ na tuluŋ na Gambiyankoolu la koteke. Moo maŋ ɲaŋ na Gambiyankoolu neenee la koteke. Baawo ate Adama Barrow le nene loota hoteloolu kono a la gaɲewo koolaa. A ka loo ali ɲaatuŋo la hoteloolu kono, kafoolu ka naa kontoŋ. A ko Gambiyankoolu, moo te tuluŋ na ali la koteke, moo te ali neenee la koteke. Silaŋ ate wulita ali neenee la. A ɲaŋ na ali la dookuwolu meŋ ne ke la, a ye i bee tu jee, a taata jana dookuu Mankaman Kunda. A ko ate mu koditiyoo le ti. Ŋa a miira a la koditiyaa ɲaŋ na waanaariyaa la le, janniŋ a ye ke président ti. Ate ɲaŋ na Mankaman Kunda dedaa la kabiriŋ a nene maŋ ke président ti. Ŋa a miira a ɲaŋ na wo le ke la a fansuŋ kodoo. Bari niŋ i taata bankoo la, mansa bankoo la, palaasi baa to, meŋ ye a loŋ ko bankoo bee la naafuloo ite le ka mara a la, a bee ka tara ite la kaŋo le koto. Niŋ i wulita i ye a dedaa la, moolu be sika la le ko. Kaatu moolu ye a je ko, meŋ ɲaŋ na dedaa la, wo le mu ɲiŋ ti ko bankoo le ɲaŋ na dedaa la foloo. Ite moolu ye i sesi wolu la bankoo la dedaaroo, ite ye taa bankoo la kuwolu dedaa. Kabiriŋ bankoo la jaatikindaa bundaalu, bankoo la karammoolu bundaa, bankoo la siloolu bundaa, bankoo la senoo bundaalu, bankoo la bundaŋ bundaŋo la, ali ministiri bundaalu bee juubee, i bee boyita. I bee boyita. Wo le ye a tinna Gambia buka taa noo. Ministiri bundaa ɲaŋ na dookuwo le ke la, a ye feŋ bondi meŋ si ministiri faŋo samba noo. Bari Gambia, niŋ i ye a juubee, a balafaa warata baake. Niŋ i ye a yinka, i ye a hayma kuwolu la, mennu tambita Jawara la waatoo la, wo la ministirilu ye a kata le, ministiri bundaalu bee be looriŋ moo fula siŋo la le. Wo le ye a tinna waatoo la GPTC loota i faŋ ye, Gamtel loota i faŋ ye, wolu faŋolu dammaa, a ɲaamoo warata baake. I ka i faŋ samba noo. Bari ntolu la ministiri bii tiloo to, kabiriŋ Yaya Jammeh tiloo la, i ye jeelu use le ka jee ke liability. Ka baluu jee la doroŋ. Itolu ye jee taamandi ka a ke i la baluu dulaa ti. So wo le ye a tinna bankoo te taa noo. Niŋ i lafita bankoo ye taa ɲaato, ite faŋo ye kayiroo soto. I be bankoo la dookuwo le ke la, wo dookuwo ɲiŋ niŋ wo ye kayiroo wuluu, ite fanaŋ be kunna wo le kono. Bari ali a juubee doroŋ. Ka meŋ fo Soloma seloo. Fo Soloma seloo le ma, ɲewolu mennu ka bula ɲoo nooma niŋ sanji baa keta. Niŋ kuntonkoolu ye wo sepu, koomankoolu be fo la wo le la. I ka a dati ko, i daa i naa ɲaatonkoolu kaŋ. I ka i moo ne wo le ɲaama. Bari silaŋ ntolu la Gambiyankoolu, itolu ka wo le ke. I ka sareetoo le ke suwo ɲaato. Sareetoo be saba la ɲaadii? Wo le mu problème ti. Woto Gambiyankoolu, ali ntolu faŋolu ye n faŋ poose, ŋa n faŋ butoŋ, ŋa n faŋ ŋaɲilu butoŋo loo. Niŋ meŋ wo meŋ naata saa ka a be tafal tafal la, hani lawyer Ousainou Darboe meŋ ye a loŋ ko m be ate le faasaa kaŋ pour a ye naa ke next president ti. Niŋ a niŋ a la mansakundaa naata, i ko i be kuu ke la Gambiyankoolu kaŋ, ali ŋa i butoŋo loo. Butoŋ loo le waatoo siita, Gambiyankoolu silaŋ, ali i paree, ali ye moolu butoŋo loo. Butoŋ ka loo muŋ ne la, ali la karte kesoo, wo le mu butoŋ loolaŋo ti. Adama Barrow ye meŋ mansaalewo meŋ bee kosaaleeta, a ye taaliŋo meŋ bee kosaaleeta, a bee kenseŋ. Kabiriŋ naŋ a ko a be Banjul niŋ Barra dedaa la. Ŋa a miira wo keta elephant feŋko project, white elephant project, i ka meŋ fo le mu. Miira kumoolu doroŋ. M bi naa garden dedaa la ali ye, gardinoo meŋ ye a loŋ ko a be ke la wifi le be a taamandi la. I ye i la mobayiloo maa tak tak doroŋ gardinoo ye jii boŋ. Wo bee taaliŋ taaliŋolu. Kuma jamaa fota jaŋ meŋ ye a loŋ ko a bee keta taaliŋ taaliŋ. Bii tiloo to a ka naa muŋ ne fo ali ye ko, ate ka naa muŋ ne fo ali ye? Wo le mu ɲiŋ ti ko m be ali la siloolu ɲiŋ highway kaŋ, m be kara buŋolu le loo la jee, buŋolu mennu ye a loŋ ko niŋ i bataata jee i taa foɲondi wo la, m maŋ a loŋ fo a be fear le create kaŋ moolu ye baŋ, pour musoolu niŋ kewolu ka taa fear la siloolu kaŋ taariŋ. Tuma la meŋ ne ite la bankoo faŋo booroo maŋ soto opitaaloolu to. Ite la bankoo moolu be faa la konkoo la. Ite maŋ wo miira, ite ko ka taa foɲondiŋ dulaalu daa wolu ye siloolu kaŋ. Gambia, are we joking? Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, NPP m maŋ a fo ko moo kana i faasaa. Wo le mu Barrow la patiyo ɲiŋ ti, patiyo meŋ ye a loŋ ko a wuluuta deenaanoo la, a wuluuta a maŋ kulli foloo. M maŋ a fo ko moo kana i faasaa de. Baawo Gambiyankoolu, tooɲaa, a be mee la baake le furu janniŋ doolu ye kuniŋ noo i la siinoolu kono. Bari jamaa le be kuniŋ kaŋ de. Jamaa le be kuniŋ kaŋ de siinoo to. Moo doolu mennu be Barrow bala, i be bankoo la naafuloo suusuu kaŋ. Wolu be ali sondomoolu filindi la le ka a je ko Barrow be soobeyaa la, ɲinnu be caakaanoolu la, i ka kuma kenseŋ, wala opposition le mu kuma kenseŋ fo, i be wolu. Bari opposition ka meŋ fo teŋ, niŋ mansakundaa soobewo be jee, a ka mansakundaa nafaa baake le. A ka mansakundaa nafaa le, kaatu i ka i nafaa wolu la, i ka kuulu ke ɲanta mennu ke la. Bari Adama Barrow la sanji luuloo kono teŋ, ali ye a je le, Gambia i maŋ tooroo meŋ soto, kabiriŋ ali la jaatikendeyaa la, fondinkewolu la dookuubaliyaa la, ɲiŋ baakuwee la increase la, kuma kenseŋolu be siyaa la, i be fo la. Ate duŋ a la patiyo ɲaa, ka a ka propaganda ali ye patiyo meŋ ne teŋ, ka a fo pour ali si karitewo fayi wo pati kutoo ɲiŋ ye, wo niŋ coalition ɲiŋ, ali si i bondi ɲoo to. Coalition government ne be taama kaŋ. Coalition government, bankoo la mansakundaa la rankeesoo be wolu le bulu. Wolu ka kundiŋolu mennu ka ke teŋ, bankoo coalition government ɲiŋ ne be wolu taamandi kaŋ. Not NPP, ali si wo loŋ. NPP maŋ tara ke kaŋ de. Because NPP, itolu maŋ feŋ soto foloo. I be karte ɲinoo la, i ko pati kutoo le wuluuta le, i maŋ kulli foloo faŋ, ali si wo to hakkiloo, ali si wo difference o niŋ coalition government bondi ɲoo to. Kaatu hani duniyaa, daa wo daa niŋ America banku koteŋolu to, niŋ i ye i ɲininkaa Gambia government, government jumaa le be jee, party jumaa le be jee, i be a fo la coalition government. I ye duniyaa, i ye Senegal ɲininkaa, Senegalolu be a fo la i ye ko Gambia de, patiyo meŋ be maraloo la jee de, ŋa a mira coalition government ne mu. Anduŋ i ye America ɲininkaa, i be wo le fo la, Angleterre, i be wo le fo la, France, i be wo le fo la, aniŋ banku koteŋolu bee. I be a fo la le coalition government ne be Gambia. N maŋ pati loŋ jee foloo meŋ ye a loŋ ko wo le single party le, wo le ye Gambia mara foloo, saayiŋ saayiŋ teŋ, no. Woto ali si ɲiŋ loŋ, Adama Barrow ka campaign ali ye ɲiŋ ne la coalition government la dookuwo. A ka wo dii NPP la, ka a fo NPP le ye wo ke. Ali je a loŋ, ali kana a la kumoolu moyi baŋ. Gambiyankoolu, ali kana kumoo moyi. Ali kana a podi ka buloo kosi moo ye doroŋ, a tuma niŋ a ka meŋ fo, a ka a fo ɲaadii le, daliili jumaa, a niŋ a bondi naŋ ɲaadii le ɲaama. A ka a landi muŋ ne tunkuŋ kaŋ. Ali ɲanta wo to loŋ na le. Janniŋ buloo be kosi la kenseŋ, ali wolu fanaŋ bee kisikisa, ali ye a loŋ. Gambia bii neeneeroo te ke noo la, tiloo bota le, moo bee ye i je le. Jeeroo be warariŋ, diboo bota, faniyaa naa, kuwolu fanta moolu ye. Keebaa dibiloo la niŋ moolu maŋ i je, i ɲanta i faŋo je la le. Woto caakaanoo banta le daŋ. Caakaanoo banta Gambia bankoo kaŋ ne, kana kaloo podi bari ka moolu neenee kuma kenseŋolu la. N be wifi le ke la, n be Banjul niŋ Barra biriijolu dedaa la. Ite be a fo la fenkoo la, opitaaloolu to booroolu te jee. Gambiyankoolu ye jaaraloo loŋ ɲaameŋ ɲaama, i maŋ a soto wo ɲaama. Konkoo be Gambiyankoolu faa la, maani bootoo dalasi 1100, a be 200 labaŋ kaŋ, wo le kaŋ. Président meŋ moolu ye a bondi jee, wo ye a tu daameŋ to, ite taa naata, ite taa ka sele wo ye santo la, ite la maraloo kono. I kana i sisoo konkoŋ moolu ye ko ite ye meŋ ke bankoo kaŋ. Are we serious? Gambiyankoolu, fo ntolu m be serious riŋ ne baŋ? Aniŋ n ka loo n ka buloo kosi wo maarii ye baŋ? Are we serious? Fo tooɲaa tooɲaa m be serious riŋ ne baŋ, Gambiyankoolu? Ala kana a ke ɲeŋ nendiri ti. Alifaalu be Gambia bankoo kaŋ. Bari n si ɲoo ɲininkaa tooɲaa la. N si tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa ɲoo ɲininkaa. Fo ɲiŋ ne ɲaŋ na ke la Gambia taaɲaa ti baŋ? Fo ɲaŋ na tuluŋ na ɲoo la le baŋ? Tuma daa meŋ na moo doolu niyo be tuu kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ wolu la hakkoo le be ɲiŋ bankoo la kodoo kono. Kunuŋ kunuŋ jaŋ ne m bota dipitewo doo la diyaamoo lamoyi kaŋ. Musoolu, musu dindiŋolu mennu be tuu kaŋ tiŋo to teŋ ɲiŋ sanji fuloo kono. Kaatu moolu ka wo le fo. Ate lafita wo ke la caakaanoo ti, ka a muta, ka a lafi, ka a ke feeraŋo ti, ka a dundi tapeetoo koto, moolu si taama wo kaŋ, wo kuwo si ke kuu feŋ kenseŋo ti. Because wo musoo ɲiŋ, wo maŋ a bulu baa niŋ a maraa loŋ ɲoo to. A maŋ bankoo faŋo ka taama ɲaameŋ, a maŋ a loŋ. Bankoo la importance, palaasoo ɲiŋ faŋo la value, a maŋ a loŋ. A maŋ jari ŋa a too fo, moolu ye a loŋ. Bari tooɲaa tooɲaa Gambia, ali ŋa soobeyaa ke. Ali ŋa soobeyaa ke, ŋa bankoo ɲiŋ, bankoo kuliyaata moo bee ti le. Bankoo kummaata, bankoo kuliyaata moolu ti le. Moo singuloo ti le, a tambita moo kuŋ kiliŋ naa la. Woto niŋ m be moolu koroosi la, pour ka bankoo dii i la, ali ŋa i koroosi mankutoo doolu kaŋ. Ali ŋa i koroosi mankutoo doolu kaŋ. Woto ala baraka baake, m be daŋ na jaŋ ne. Wo mu sondoo kono tantaŋo le ti, kuŋo le be a doŋ na. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi baake, Ala le mu kuu ɲimmaa la. Bii dimaasoo ŋa ɲiŋ ne soto pour ka naati naŋ presentation o la. Comme ça, Gambia mansakundaa ɲiŋ, Adama Barrow, a be coalition government ne use kaŋ, ka a ke a la propaganda raŋo ti bankoo moolu ye. Bari ali si ɲiŋ difference o loŋ, coalition government aniŋ NPP, i maŋ ke kiliŋ ti de, ali si wo loŋ. Wo to ala baraka baake, Alamaa tiloo kayiroo dii la n niŋ ali bee la, ali baadiŋ Malam Kitaabu Saane. Wasalaam.